quand même. Deux hommes sont en lui, deux hommes bien distincts. L'homme des préjugés et celui des instincts. L'un fantasque, inquiet, irritable, sceptique, volontaire, dur même, et quelquefois cynique. L'autre tout dévouement et générosité. Patience, douceur, délicate bonté. Esprit étincelant, charme, attachante grâce. Tout ce qui prend le cœur et pour jamais l'enlace. Autant le premier blesse, autant l'autre séduit. Contraste inexpliqué. C'est le jour et la nuit. C'est la compassion avec l'indifférence. C'est le faux et la vraie sous la même apparence. La défiance unie à la naïveté. La volonté tenace à l'instabilité. Labyrinthe, dédale, âme pleine d'abîmes, qui plaît sans le vouloir et fait mourir sans crime, qui répond à chacun par un rire moqueur. Pour l'important, celui qui m'a touché le cœur. Ah, si Dieu m'eût permis d'avoir part à sa vie, je n'avais d'autre but, je n'avais d'autre envie, et j'en atteste ici mon invincible amour, que d'épurer sans cesse et d'amener au jour tout ce que cet enfant gâté de la nature, au jour de sa naissance, a reçu sans mesure. Tout ce qu'en son erreur il écarte aujourd'hui, et tout ce qu'il étouffe ou fera taire en lui, jusqu'à l'heure prévue où son âme lassée n'aura pour le combat ni force ni pensée. Ah, d'un sommeil mortel le voir là s'endormir, sans pouvoir rien de plus que prier et gémir. Mon Dieu, qu'ai-je donc fait pour qu'il m'ait condamné à ce supplice affreux qui grandit chaque année? Dans l'exaltation de ma propre douleur, peut-être, malgré moi, lui portai-je malheur. Peut-être ai-je hâté la crise inévitable en frappant sur ce cœur qu'il veut invulnérable et qui devait pour moi s'ouvrir ou se fermer. Hélas, il s'est fermé pour se garder d'aimer. Fermé dans le silence et dans la solitude. Ma tendresse absolue et ma sollicitude ont éveillé son doute au lieu de l'entraîner. Et comme il ne voulait jamais s'abandonner à ses pensées du ciel, à ses rêves d'aurore, qu'il avait peur de lui, de moi, que sais-je encore? Oui, je l'aurais perdu qui frappe dans la nuit. La main qui le guidait, il me repousse et fuit. C'est en vain que je souffre, en vain que je supplie, en vain que je me meurs, il veut que je l'oublie. Oublié. Il a dit ce mot du désespoir. Il l'a dit en parlant de vertu, de devoir. Il l'a dit froidement, avec insouciance, au nom de la raison et de l'expérience. Et lui, dont j'ai connu la sensibilité, lui qui voit la pâleur de mon front révolté, lui qui sait les tourments d'une douleur si vraie, lui dont une parole aurait guéri ma plaie, lui, quand j'ai crié grâce à ce mot redouté, lui qui voit et sait tout, il me l'a répété. Juste ciel, est-ce là tout ce qu'apprend la vie? Est-ce là cette énigme ardemment poursuivie qui nous dira le grand secret? Est-ce le sort fatal? Est-ce la loi suprême? La mort par qui je vis et ma souffrance même, tout dans l'oubli s'abîmerait. Ah, s'il en est ainsi de la sagesse humaine, si l'on doit de sa vie écarter toute peine comme une perte de son temps, si l'on doit mesurer ses plus amères larmes, si l'on doit, pour garder une paix sans alarme, compter au chagrin ses instants, si l'on doit mépriser comme un bruit misérable tout ce que le passé de sa voix adorable à votre oreille vient crier, si toute grandeur pure à la raison se brise, si l'égoïsme seul sur vous doit avoir prise, si le cœur doit se renier, s'il n'a plus sa fierté constante qui le venge, si, pareil au polype inerte, il faut qu'il change, selon le sort inattendu, qu'il l'ampute au hasard et lui fait mille entailles, si la sagesse n'est, après tant de batailles, qu'un intérêt bien entendu. Ouais, s'il en est ainsi, je hais, je méprise, le bonheur, la raison, la vertu que l'on prise sur toute autre chose ici-bas. Je n'aurai jamais trop de dédain et de rage, d'horreur et de dégoût, de vengeance et d'outrage pour ces calculs lâches et plats. Et je saurai souffrir, et je dirai que j'aime, et je ceindrai mon front comme d'un diadème de ma couronne de douleur. Et rien n'empêchera ma passion candide
de monter jusqu'au ciel, radieuse, splendide, embellie encore par ses pleurs.